Milou, fais le café là. Ah, envoie le thermos. Il en plus, tu vas faire du sur la route. Eh les gars, c'est bon, j'ai pris les gobelets. Let's go. What the fuck? Elle rigole pas, j'en ai mangé à midi. Ouais. Baptiste, tu regardes les feuilles. Ouais. Faut acheter une mobilette. Bouli, mets-toi à terre, gros con. T'envoies, Ted? T'envoies? Voilà, on y va. Attends, je me clope. Ah, c'est la guerre ou... C'est la guerre ou le clope. Hein. C'était une putain de mauvaise idée. C'était une putain de mauvaise idée, espèce de fumier. Ouais, Bouli. Bouli, t'es mort. Il s'est pris une rafale à moins de 5 mètres. Bouge plus. Mais où comme ça? Ouais, il s'est pris une rafale à moins de 5 mètres. Elle était belle la rafale. Il est où, putain? Il est reparti. Arrête de tirer, faut arriver. Bon, ça me fait chier. Oh, personne. Non, n'avance plus, n'avance plus. On va voir, c'est mets-toi dans le trou là où il y a le bunker. Vas-y. Ouais, ça marche. Ouais, c'est trop. Je vais avancer dans le trou qui est devant, je crois. Yes. Ouais. Je vois personne, c'est pas normal. Putain, j'ai pas tiré, j'aurais dû. Fais gaffe, il est juste devant. Je l'ai tiré, je crois. Non, il a bougé, il a bougé. Il a bougé. Dès que je le revois, je l'allume.
Attends bien de le voir. Dès que j'ai une bonne fenêtre, je tire parce que s'il nous voit, pour le moment il n'a pas l'air de nous avoir repéré. Ah, oui, c'est mort. Ah, lève-toi. Crie plus fort aussi, Brian. Il a bougé celui qui était au arbre. Non. J'ai trop de... Il y a trop de feuilles devant. C'est la merde, juste avant. Vite, autant les utiliser. Ah ouais. C'est l'armée de Tarlouse. Derrière là, je crois qu'il s'est barré. C'est obligé. Je le vois plus.